fof mi nani. Honno mi wowli ɗo? Ko miijiraa kon, no laaɓani mi pos. Mi haalanii ma ko mi haalanta ma kon. Kere mi ko honno mi wowli ɗo? Honno nana miɗo wowla ɗo? Honno mi wowli? Ko min mi jombete, mi jombete. Ah, mi jombete. Na ɗum fa Allah, mi jombete. Nokku mi yahata, e wone, wone, wone. Ah, wone. Waay. Ça fait un bail là. Ɗaɗo. Sike ko mi wi'umaa kon ɗo taw. Hilan ngal. Billawa. Yaari a hettike. Ɓanndu maa non arti normal. Attends. An, soki bilande ma mi nawni. Mi nawni ɗo haa on tigi ko woni ko hewtoya laakara, mais mi ñori hay rideau mum. Bro, billah wallahi, mi nanii ɗa nawni. Mi nanii ɗa nawni tellement billah wallahi. Mais wayno sikkude hara hisata. Parce que woɓɓe inno, est-ce que o wuuray? Est-ce que o heɓay duuɓi haa yeeso? Sike no ŋalɗini quoi. Andi ko honɗum? Na nawnaare warata. Ɓe no sikkude hara balɗe maa ɗen alaa yeeso. Buy no sikkude a maayay. Nde nawnaare ɗon accataa ma. Mais hannde ko mi yi'umaa ɗo kon, wallahi no ŋalɗini. Mi lanniima wolande. Allah ko gooto. Ɗum ɗo kadi ɓurtii lan henangol. Allah ko gooto. Alaa wa Allah. Sinaa ɗum hannde, min mi fotataa e maa. Hiɗa darori ni, ɓanndu maa ndun artir normal. An en personne, mi yi'a ma, hiɗa wondi e wonkel, hiɗa yaade e hoore laawol. Fotten. Mbari, nawnaare warataa tagaaɗo. Na nawnaare warata, ko lannu balɗe. Cellal non kadi hisinta. Na ya ndaaru fiiɗa selli, sikka an mayde no woɗɗuma. Na non kadi ya ndaaru fii hiɗa nawni, sikka mayde hino ɓadi ma. Donc, wonki bano Adama, ɗum ko e junngo Allah woni. Donc, sa fotti e goɗɗo inni Allah warii ma, ta sikku ko ɗum waray ma quoi. Ɗum ɗo wartaama. A faamude? Ko mi innata tun, on tigi yo ɓurtu gonɗingol. On tigi ko yo gonɗin, o hoolo Allah ko gooto, ko kanko tun waawani mo goɗɗum. Ko lutti kon, ɗum ɗo terto quoi. Ɓurtii lan henangol. Ɓurtii lan henangol. Ko mi yi'umaa ɗo en personne. Hiɗa yaade, an tun e hoore laawol. Hay gooto alaa ma ɗowde. Ɓurtii lan henangol, Allah ko gooto. Gila hannde, mi ɓurtay gonɗingol. Mi toro Allah, kala ko mi waɗi mo, yo yaafo. Kono, jooni, jeudi, ɗan habbi ma ko amen. Mi faala e ar ñallen. No woodi piiji bus ko yewteten. Ella ala. A faamude? Ella ala. Donc, jeudi, sike wele la moƴƴa non. Lan habbi ma, parce que lan e hoore laawol, e grand John no habbi lan dow ga quoi. Ok, bro, wele la moƴƴa non. Si Allahu lan ɗon jaɓi, e jeudi on mi hewti. Y a pas de problème. Marna lan non. Merci. Merci beaucoup. Merci. Mi weltike buy nani. Haray mi hewti, marna lan. Ok. O min ɗum ɗo ŋalɗinii lan. Hii. Hino le naa siwto makko ko kanko tigiri. O. Haa jooni mi hoolaaki, men fottii ɗo men mi hoolaaki. Action!